достар, біз мына апа сізді келе жатқан мейрамыңызбен, Наурыз мейрамы құтты болсын. Сіздің өткен туған күніңіз құтты болсын. Көп жасаңыз, ауырмаңыз. Біз мына кітапхананың атынан сізді құттықтап отырмыз. Сізге бір екі сөз айтасаңыз, сізге сөз берейік. Я енді сен жұмартың құтты болсын. Дендерің сау болсын. Осылай Наурыз мерекеңіз құтты болсын. Я осылай әр уақытта сыйлап келгендеріңе рахмет. Аспанымыз ашық болсын. Дендерің сау болсын. Балаларың қызығын көре беріңдер. Алла тағала осылай мереке Наурыз мерекесін құттықтай беріңдер. Дендеріңіз сау болсын. Аспанымыз ашық болсын. Әр уақытта туған күндеріңіз бәрін тойлай берейік. Апа, сізге көп-көп рахмет. Батаңыз қабыл болсын. Және кітапхананың атынан сіздің туған күніңізге, мына келе жатқан Наурыз мерекесіне кішкентай сыйлығымыз бар. Сіздің жасыңызды бізге берсін. Ауырмаңыз, мынандай ақ жаулықты апа сізге беріп отырмыз. Мынау енді торт дастарханыңыз қашан да болсын мол болсын. Ауырмаңыз, мынаны өзіңіз жеңіз. Рахмет. Саламатсыздар ма, ауыл тұрғындары. Бүгін біз апаға келіп отырмыз. Апа, мына келе жатқан Наурыз мейрамы сізге бәрімізге құтты болсын. Деніңіз сау болсын. Бала шағаның қызығын көріп, немерелеріңіз көп болсын. Сіз осы бізге бір екі сөзді айтып, батаңызды берсеңіз, құттықтасаңыз. Сізге сөз. Көп бақытты болыңдар, бала шағаларың аман болсын. Семьялардың бәрі аман болсын. Жан жағдағы туысқандарымыздың бәрі аман болсын, амандық болсын бұл күні. Тілегім сол енді, Алла соны қабыл етсін, берсін ғой шағымыз. Апа, мына енді Наурыз болғаннан кейін бізден сізге кітапханасынан сыйлығымыз бар, соны қабыл алыңыз. Тағы да сізге сәлеметсіздер ма достар. Келе жатқан Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Біз бүгін кітапхананың атынан апамызға келіп отырмыз. Апа, мына келе жатқан Наурыз мерекесімен сізді құттықтаймыз. Сізге денсаулық, отбасыңызға бақыт, бала шағаның қызығын көре беріңіз, осылай көп жасаңыз. Енді сізге сөз берейік, біз айтқандарың келсін. Келе жатқан мына Наурыз мерекелерің құтты болсын, еңбектерің жемісті болсын. Жылда-жылда осылай Наурыз мерекесін көруге Алла нәсіп етсін. Денге саулық, басқа амандық, отанымыз аман болып, халық іргесі аман болсын. Барлық жақсылықты тілеймін. Денсаулық болсын. Апа, енді жасыңыз үлкен, деніңіз сау болсын. Бізге енді бізге бата берсеңіз, батаңыз енді орындалса, біз сізден үлкен бата күтіп отырмыз. Құдайым оңдасын, пайғамбарым қолдасын. Періштелер әулие оң жолына бастасын. Арайлап атқан таңдарымыз, күндеріміз қызықты, шуақты болуға Алла нәсіп етсін. Барлықтарыңның еңбектерің жемісті болсын. Тілеген тілектеріңе жетіңдер. Апа, мына берген батаңызға рахмет, қабыл болсын. Және де біздің Наурыз мерекесі енді біздің жаңа жылымыз ғой. Сол кітапхананың атынан сізге сыйлығымыз бар. Соны қабыл алыңыз. Рахмет. Аман болыңдар. Дендеріңіз сау болсын. Біз бүгін апамыздың үйімізге қонаққа келіп отырмыз. Апама келе жатқан Наурыз мейрамы құтты болсын. Апамыз көп балалы ана.
Sizden bizge yeriniz bolsa, batanız bolsa, sizge sözün kezeri sizge beremiz. Мен енді рахмет дегендеріңе көптің өзінде. Белдерің сау болып, осы қызықтарын көрігер бала шағарымын. Өзіңіз оны сезіге бетір. Ауызымын мәкіміне бәлі рахмет айтам. Өздерің ой, кітап қана шөкіл жаңбар. Рахмет айтам. Жауқарымыз. Жауқарымыз. Әріне бала шағарын қызығын көрді. Үлкен сенде болып, артықты ана болып. Allah'ın kutluğunu görsün, eşesinin kastı. Apa yende biz bunu, bugün eşesiz sizin yolunuzu bizge versin. Şu bizim ağlımızın jastarına bizge bata versin. Bata versin. Bundan vallahi karanın kızını görüp olsa otanızın bir zaman olsun. Kendine kuttum bir rahmet. Silahkanlarına başta kalkmaya ağırımızda tutup çavdanına başlarına çıkın. Çakpan ötürenin kuyken kalkı çavgarlarla vermişler. Rahmet. Şimdi aytan kuttum bir rahmet. Başlarımızda tutun bastırdı. Can yavrumda varların kızını görüp önce kendine kalkıp Sıntarınız olsun ağırlığınızı kuru vereyim. Rahmet gelinlerimle, kulak gelinlerimle, kurtun bu rahmet. Evet, o evet. Apa, batanınızla kurtu bu rahmet. Kitap kanalının altına sizge Nauruz Merekesine kışkantay sığırınızı kabul almak. Ay, mağazası. Rahmet. Rahmet. Sağ olun. Rahmet.